Ciao amici È difficile esprimere Ti ricordi di quel ragazzo buffo Che ti faceva la corte tanti anni fa Io non so che vita hai avuto Spero gattificante Io sto ancora con mamma La mia vita Più che amore è stata odio Taratata Taratata È questa notte stellata Che ho ritrovato La mia strada Taratata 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 Questa è per esprimere un'emozione del momento Taratata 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 Taratata